Hey guys, I'm Brenda. And I'm Brittany. And this YouTube channel was created especially for you. Donde aprenderás todo sobre lettering, caligrafía y ejercicios para escribir en cursivo, al igual que ideas relacionadas con la escuela como bullet journals, títulos bonitos llenos de color e imaginación y toda la papelería que uso en mi vida diaria, de ahí el título SugarPinkDIY. In this channel, we also offer small and easy DIYs for fun holidays such as Mother's Day, Valentine's Day, etc. Así toma notas creativas y temáticas y aprende a combinar todos los colores que desees. Además, aprende a decorar tus útiles escolares y recicla y transforma algo feo en algo súper lindo. Plus, in this channel, we'll share room decor ideas and come up with video ideas as a family. Así que únete a nuestra familia presionando el botón de suscripción. And help us become a larger family by sharing all of our videos with your friends and family. Quién sabe, estos videos podrían ser realmente útiles para ellos. So don't miss any of our future projects and see you on the following video filled with fun and creative ideas. And this is a collaboration with Brittany from the Instagram account Meatball the Pup, where I post adorable pictures of my puppy. So make sure you go follow her page. Bye guys!